Жокускай Куратстерх микрорайон тагар бар аян солугар бөх сақ мүнилуута бир айтан орто. Дашалақтыруна ахниятчилер бөхтүрүн сотуру-сотуру бараган билген улаатын бу сир сывалка келете болду. Местетеги беги корреспондент Иван Яковлев тиесиритти. Стерх түлбелоқтағы Юлияна Алексеева оларын осқолағал жәнеген бұ өрхілі мүнілі бұд бөғі сағы күннеті көрір. Женге әрдім анны қартына олау да суға ден әдірі етер. Қамия қалар әбді балары чөй болады, бұға қарты өлігіні чөйдік, бір хас тұқан келер болады. Сол атын еге, бір ағала-ағала бұраға тұрақтыра. Кыржыга да бу мунюлу бут бёх сотору кемнен каргы көмүлөрө чакчы. Онон олоктоктор долбуялара орунак. Эрдем анда биз бёгү брагар бах тур бут эбит боллагына келин ол бах бёхтөрүн коюп баккалар билигин бёх сах өрөхөлүү анын тагыста. Онон келер барар жон карагын алар болла эбитин манна бейде сылжар ыттар сылгылар мунистер болулар. Олоқтақтыр бір күстан олыр боқ көпті дұрыжны ұқырып бұрабатығыр сұрып сұрян келдер біттер да күн бүгінге дере пет келбетіқ. Маны тоғылы ары тұстақ ұқырып салтытығыр тиесірітті бұд. Региональный оператор Якутск-Экосети отказался от этой точки обслуживать, объясняя это тем, что жители микрорайона вообще не заключают с ними договора. Управа автодорожного округа провела работу сейчас с региональным оператором. И данный мусор уже в ближайшие дни должен быть вывезен. Сыл сағалын ығыттан бөгі сағы хомыярғы саңа сақуын келбіді. Бұл өне сүрінәчінен Якутск Экосети ден регион хенағы оператора набыттары рәрі, қорат тағанағы бөгі сағы тағыға кәкке ұстықтары көрсөбеден тұстақ тәлті директора Владислав Сазонов қорат жалтатын бұн әделі тәғы мұнығаратан тұрар. Оттың республикар дүнен балығыныне қайдағы. Хамай білетін көріп бет болғаны қатшы хомыяғыны. На моих уровнях держ, окрудук обсе орто хипрены кардохане алтонча брган. Хомула держ, он будет умелого. Кахан барта орунаннан булара биллибет, бу мантан ордук нехлиенье эрей көрөр. Жингер сокон кирбитен омно тогусыйтан орто. Онан бар идагастары туаратан үлени тетимилдер кем келлем. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениете, Жокускай.